Down, your words are like honey on my lips. Easy now, give me some time to image this. We're hush while our bodies are howling. Will you soothe and ease my mind? Will you let me take my time? Won't you wait for me? Won't you wait for Bierz. Bierz. Możesz wchodzić. Bierz. Evo ide, jebote, ide brzo. Ovdje, ostali smo Andrijanu. Stali smo Andrijanu i ne znamo ćemo se iskreno vratiti. Evo. Mislila sam da ćete me ostaviti. A da, baš ćemo te ovdje zajebao. how deep is your love? What do you like the most about Croatia? Ja ne mogu to. Mislim da ostajem na ovom brodu zauvijek u ovom gornjem dijelu jer fakat me strah. Ali pogledajte ovaj pogled. Dakle, ovo je prestrašno. Nas milijun u busu, 1000 stupnjeva i bez zraka. Umirem, doslovno. I vozač ne zna engleski, ja sam tu jedina komunikacija. Tell me who I am. Let me in on all you. Izgleda da se bus pokvario. Čekamo novi. Zbilja ne znam ću stići doma danas.